Es isch emol 'n richer Ma gesi. Der hett immer Purpur und fiens Liine treit und jede Tag hett er sich im Luxus gefreut. Und es isch en Bettler gesi, de Lazarus gess hett. Und sien Körper isch voller Geschwür gesi und er isch bei de Tür vom Hus vom riche Ma gläge. Er hett sien Hunger mit dem welle stille, was vom Tisch vom riche Ma abgeit isch. Stattdesse sind Dün tschau und hen sieni Geschwür gleckt. Denn isch de Bettler gstorbe und vo de Engel in Schoss vom Abraham treit word. Auch de Rijma isch gstorbe und begrabe word. Während er im Hades glitte hett, der ufkluigt und vo wittem Abraham gesehen und de Lazarus in sim Schoss. Da hett er grüft: „Vater Abraham, hä Erbarme mit mir.“ Punkt Schick de Lazarus, dass er de Spitze vo sim Finger is Wasser tunkt und mir Zunge schült, denn ich liede grosse Qual in dia Flamme. Aber der Abraham hätte gseit: „Sohn, erihr dich, dass du all die guete Sache während dim Läbe übercho hesch, während de Lazarus all die schlechte Sache übercho hett. Jetzt wird er tröstet und du liedisch sehr. Usserdem isch zwüschet üs und eu e unüberwindbari Kluft, so dass die, wo vorher zu eu wennt, übere go. Oder die, wo vo dört zu üs wennt to, nöd chönnt übere tscho.“ De Ma hett gseit: „In dem Fall bitt i dich, Vater, schick ihn zum Hus vor mim Vater, denn ich harra no fünf Brüder, damit er sie ernsthaft warnt, nöd spöter an der Ort vom Lied z'cho.“ Aber der Abraham hett gseit: „Sie hen Zügnis vom Moses und de Prophet. Sie söllet af das Zügnis lose.“ De Ma hett gantwortet: „Nei, Vater Abraham. Aber wenn öpper vo de Tote zu ihne schunnt, werdet sie Buess tue.“ De Abraham hett zu ihm gseit: „Wenn sie nöd af de Moses und de Prophete loset, werdet sie au nöd überzügt sie, selbst wenn öpper vo de Tote uferstört.“